Welcome to Amavenza to TV. It's the DStv Premiership. Mamelodi Sundowns 1, Orlando Pirates 1. I'm joined by Chwaga Bucks. Chwaga Bucks. Mabhakaniya. Fellow South Africans, uBobo akayiboni kahle iPirates. Ubekhuluma amagama ayiziswana la le game ingakafiki. Ngiyakhumbula. Ifike yasiyadlula igame. Unfortunately, ngizwa ngendaba Ithini? kuthiwa uLorch ubekhona egrawundini. Azange ngibone into ethi Lorch, azange ngibone abalandeli be-Sundowns bewelcome uLorch, which inyonsi bayibulele inyonso. Bayibulele. Kumele yazi ukuthi inyonso ifefi, ifefi and bayinyisile. Kuthiwa ushintshiwe, substituting for uLorch Kanjani? ethimini enkulu Kanjani? eya kwi-favorite coach yakhe. Kanjani? Lisazombulala ibench. uLorch. Liwinile na. Thembi Nkosi Lorch. Mawuzoswenke, Liwinile you na. can't uswenkele i-Orlando Pirates Football Club. Never. Ikutha not for nyonso. Never unyonso abe wuye. Phelile ngonyosi. Phelile ngonyonso. Phelile ngonyosi. Abalandeli bebe-Pirates bebelode iLoftus bezobona uba ikhona nimagic ezokwenziwa unyonso. Unyosi. Unfortunately, Mboneni. sizwe kuthiwa uphumile, simbonanga noba befake unamba bani bobo. 45. Ah, ungamtsheli, ngifuna ukuzwa ngobobo. Mhlawumbe wena akambonanga lo muntu. Akambonanga la. Akambonanga. Akambonanga. Bobo, ubani namba kaLorch? Ubani namba kaLorch? Bobo, khuluma. Ngahlula uLorch. Ubani namba kaLorch? 45. Okay. Lalela, lalela, ima-ke, lalela. Mambi futhi. From kwaPirates begqoka namba ba? Anguzi 3. KwaPirates begqoka namba ba? Man, miyeke jersey number 3. Awucabange, mfowethu. From jersey number 3 uthi umuntu umnikeze jersey number 45. Yamsini. Igap. Kusho ukuthi uya ku-100, uyaphuma ebholeni. Uyaphuma uLorch. Cash close. Uyaphuma uLorch. Jumpa position number, jersey number 10. 110. Ngobani efuna ukukhipitha ujezi number 10? Chairman. Lona engcono maintenance nimphe u-143 ongenani 45 ayizo. Nani? Inamba yima, wow. 110. Lalela, Sandawana, that number ninikeze Lorch u-45. You know meaning for what? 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 45 minutes in the game, 45 minutes in the game. After that, substitute. Ayenzekanga loo nto. Yenzekile. ULorch unikezwe push inumber 45 and then udlale only 45 minutes, substitute, it's over. Enye meaning ye-45 yini? Enye meaning ye-45? It's over. Yini meaning That ye-45? meaning for Lorch for 5. Uyaphuma. No, that meaning for 4 5. 4-5. So abantu Lorch 4-5. Lorch is 4 5. Lorch 4-5. For today. 4-5. Rulani giving Lorch 4 5. Okay, che. Yeah. Ngicela ukukubuza, Chairman. Buza. Buza. Lo 45 okhuluma ngayo usho lo agcoka uVincent Pule, ne? Lorch. And into engifuna ukumbuza yona. Nizela nizela uLorch or benizele kuzobukela iPirates? Ngicela ungitshele kwenzakaleni, Chairman. Khuluma, Chairman. Ngicela ungitshele Khuluma, ngegame. Chairman. What I told you about a surprise signing for uLorch. Ngitheni mina ngala manyonyoba wasebusuku? Utheni? Ngitheni wena Mkhumbuze, ngomnyonyoba utheni? ebusuku? Mkhumbuze, utheni? Sesiyavuka, inhliziyo zethu senizephulile. Nithi senimsanile uLorch. Mkhumbuze, utheni? Sundowns, Sundowns, yekelani ukubulela izidazi Pirates. Stop it. Stop it. Stop it. Yabona namhlanje Lathola uLorch penalty yamahhala. game is over. Chairman, bayakhala ngepenalty, che. Liwinile. Che, bayakhala ngepenalty, che. Basicindezela, abakhali nge-red card. Liwinile na. Uref ufuna wabenzela simple yakhe masishaya nge-red card uteam eliphethe so. Bawusestadium abakuthiwa naphatho team, kuthiwa team, kwathiwa team. What did ref say? Uref wavele wenyanya. Wenyanya le nto eshiwo kuthiwa team. Amhlaba nge-red card. Amhlaba nge-red card. Ethi uyasibulala. Okay. Bengasiyo obekuyilo red. Hayi, bongasiyona i-red card. Bengasiyo. Bongasiyona i-red card. Penalty yo. No, bongasiyona i-red card, kwakuyi-brown envelope. I-penalty yona. Chairman, ngicela ukutshela into eyi-one. Asifundise labantwana ibhola. If uthola i-second yellow card, it's a red card. Uthimbe kungamelanga adisturbe ugoalkeeper afune ukukhipha ibhola. Asikhuluma iqiniso, chairman. For the professional ref, they know balancing game should be not disturbed. And then into ayenzile, kumele afike ambonishe ngomlomo, ndoda. Foul, it's a foul. No, ndoda, une-yellow card. Bekuyi-counter, No, be careful, no. bekuyi-counter, That is a professional ref, ndoda, une-yellow card. Kanti abakhuze bangaki? Kunini akhuza ugoalkeeper ukuthi, ndoda, ngicela Why ukuthi engamnikeza le goalkeeper red card? Ngibuza wena mina. Ngiyabuza, uma ngabe uthi ku-team, why goalkeeper engamnikezanga red card? Akumelanga amnike red card, kumele ambonishe. Ubebulala igame ngoba efuna ukwenzela simple. Ubefuna ukwenzela simple ijob. Chairman. Of which Lion of Tas, ngithe bobo kwi-status sami, ngigcine eLoftus, ngiphume ngenjabulo, ngihlephula iSekhukhune kwi-Nedbank Cup. Kanti nanamhlanje angina feeling ethi sizoluza impela, kanti sizowelcome uLorch and sizombhuwa. Luckily simbhuwe esephuma, sathi wuu Lorch, Lorch, wuu Lorch, Lorch, wuu baba. Thank you to receiving a 1 point. Angifuni. Umjwaro Guys, Uyakhala futhi. No. Man of the match. Man of the match. Man of the match. Guys, this guy's from Delmas branch. This is the Sundowns Delmas branch. Chair your portion. Chairman. I'm a treasurer in Delmas branch. Mphathi wezimali lo bobo. Ngisasazodla inyama. Utshela umsiphe mhlazana. Ngamphakela. Mhlazana. He ate a lot of meat at Delmas. Athi uphutha mo mali. Okay, chair. Ngicela man of the match namhlanje. So, yeah, man of the match. Yazi, as usual. Yeah, who was the man of the match? Uma nginikeza i-man of the match, ngidla ngokuwanikeza wonke abadlali bePirates. Plus nabalandeli bakhona. Player number 12. They play a big role. Of which ama players wePirates wonke man of the match. But ake ngimnikeze uButhelezi. My goalkeeper. And same time udlala umfana uyakwazi ukudlala. Chairman, uButhelezi. Ulinda. Ulinda. Unibambile, bafana. Ubani uButhelezi? Unibambile, mfana. Ah, chairman, uButhelezi bekadlala. Awu, lo mfana kamazi goalkeeper wethu uthi ubani? Tell the fresh legs. Azophathwa ma-grade fresh legs. Bekuvimba uButhelezi. Grown legs. No, chairman. Grown legs from AFCON. Hayi, chairman. Chairman, bekuvimba bani? Chairman, bekuvimba bani? Bobukela ibhola, man. Chairman, bekuvimba bani? Bekuvimba bani, chairman? Chairman, bekuvimba bani? Chairman, bekuvimba Chairman, bani? bekuvimba bani? Yo, goalkeeper. UButhelezi. With the fresh legs, he's coming to lead us. Uyabona ukuthi ibhola balibukelanga labantu, bebeze kuzobheka uLorch kuphela, ibhola balibukelanga labantu. Ronwen Williams. Buthelezi bekangekho musi. Mina ngibona uchayile game. 90 minutes wayikesha. Ngibona uchayile, yes, but mina uButhelezi bengamboni. Uyabona ukuthi nizele uLorch la kimi. Ngibize uButhelezi ngoShane. Ngibize uButhelezi ngoShane. UShane akimnikeza man of the match. Kwenzeni? System yokuqala isebenzisile. Iwaphi ama-save awenzeni? Yeka ama-save. Nina benithi nina siyimbobo vuleka. uShane. Mina ngibuza ukuthi le man of the match uyithola kanjani, Buthelezi? uShane uyithola uShane. Ngoba ukuthi uyithola bathi kanjani. uButhelezi, angisho bona. No, bonke abo-goalkeeper bami mangi-crazy, omnye ngimbiza ngomunye. Yeah, this is my child. Okay, ngicela ukubuza umbuzo wakho: why umnikeza man of the match? Wenzeni? Yabona uShane, isystem ayisebenzile from start egamini, ukwazile ukubamba ama-defender wakhe ngendlela, of which i-Sundowns ngama-wing was very dangerous. Ngicela ukumtshela ema ngincede, chairman. Khuluma. Ithi no, ngifuna ukumnceda. Khuluma. Ithi ngincede. Khuluma. He charged a lot more than us. No, this is not fair. Ufuna ukubamba. Since I was here, Mjori is talking alone. No, this is not You must fair. stop. It's not fair. You Chairman, must but stop. stop. You must stop, Mjori. Chairman, You must stop. I know the pain. You know the pain. I know the pain. Akubuhlungu, chairman. Yeah, I know the Akubuhlungu, pain. chairman. Akawina. Athi ubuhlungu, I chairman. know the pain. No, Utreasure upromota akawina. into singayenza. Thanks to calling me treasure. Ngiyakubonga. Treasure, awuwina ngayo Mamela, mamela mpaka. You can't promote lento enziwa uChaine number one. uChaine uhleli almost 2 months ahleli phansi up with fresh legs. No, with He's Oh man, oh. That's not a problem. No, unazi. He can't sleep. Indaba kabani leyo? When He can't. Mind the game. Wenza yini lento enzayo? You promote that as a professional lento ayenzayo. You promote it as a professional lento ayenzayo. Do you promote? You promote it as your Chaine. At the end imsebenzele. Mamela, angifuni ukubuyisela ama-memory la, uyazazi. Wo, mamela, angifuni ukubuyisela ama-memory back la kuseslota la. Ngizakutshela, bhuti Mjwari, la kuseslota, you know very well la. Namhlanje kwenzekeni? It's what he defended, ukutshela uChaine ukuthi sleep down. Bengihlasela, ntwanga, bengiphezu kwakho. Wabesenza njani? Bengiphezu kwakho la. Pholisa. Shane. And when it comes to Ushane. mamela, oh, asibuyele e-issue ka-team. E-issue ka-team, team akenzi next. Urefi akahlanyi ukuthi amnikeze i-red card, akahlanyi uteam. That is a steering. If we are jealous. Okay, uthi uthini steering? Ama-assist ka-team, I know unama-assist. Uteam since arrive ku-Pirate akana goal neli-one. Zero. Akana goal neli-one. Is steering less. It's not Steering, a striking force. It's a steering. Ngiyakuthola. If you are steering. Komrembula la. No matter ukuthi ungakhona. But mabenza umdlalo igame esinkulu. Steering. Okay, Chaine, ngicela ukubuza. Awuzongisiza lo, uzongisiza nge-man of the match. I mean, man of the match, ngifuna ukukunceda, chairman. Ngizoyinikeza unda. Mina ngizoyinikeza. Yeah, nami ngiyavuma. Masandawana, mabhakaneya, ngiyabonga ukuthi uBobo ayibuke, ayibukisise iPirates, ngoba mina emahlanyeni ngiyaziculela. And show uqinisile nda mfana seNigeria, you are the man of the match. Sandawana kabuyelo useshilo, viva kodwa viva. Oh, che, uzoyithatha, chairman. I-Nedbank usazoyithatha. Oh, Robert, ngicela ukubuza just nge-Nedbank, ngiyacela. Ubani othatha i-Nedbank this season? Nedbank is belonging to Orlando Pirates Football. Mamela. Ubani ozoyi? Remember, kune-season, Jora, kune-season which kongikhumbuze mina, yiphi le season yendlala le yesikhonyana sakaFaro sashaya wonke amasimu ya ngangitshela nendlala bafana. My treasure. Le My le My yiphi? treasure. Sibheka My funda treasure. la, is this one. My treasure. 2024 is this one. Treasure. Is this one. This one. Yeah, le season yendlala is this one. Yeah. Ngiyabuza ukuthi uthini, treasure. Listen. Ngiyabuza, treasure. Masandawana, angathi ngilaleli lezi. Uthi utreasure Bobo kule season, Masandawana, isizini yendlala kunina. Hayi, no. Bobo, it's true. Isizini yendlala la kuMasandawana, treasure. Ngitshela You are profiting very well. this season, oh. You don't have a car. Hayi, hayi, oh. Ngithi this season, mamela, ungaba utsotsi. Ngithi this season ngibuyela la, everyone obheke la, indlala madoda, indlala le, kwamanye ama-team indlala. Yeah, I collect what.